Лавккасенче хаксем ӳсме тытӑнсан аптекӑра та ҫавнашкал лару-тӑру пуласран халӑх пӑшӑрханма пуҫларӗ. Хаксене унчченхи шайра сыхласа хӑварма май пур-и тата ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансемшӗн дефицит пулмӗ-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчеве тухрӗ. Чирлесен ҫын чи малтанах тухтӑр патне пулӑшу ыйтма каять. Ун патӗнчен тухсан ҫул яланах аптека урлӑ выртать. Сывалма эмел туяннӑ чухне вара пире икӗ япала интереслентерет: унӑн пахалӑхӗ тата хакӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ячӗпе паллӑ тата ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ эмелсем хаклӑрах, тӑван ҫӗршывра кӑларнисем йӳнӗрех. Сывлӑх сыхлав министерство ӗҫченӗсем волонтерсем пулӑшнипе аптекӑсенчи хаксене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Финанс тытӑмӗнчи йывӑр лару-тӑрӑва пула иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсен хакӗсем кӑштах ӳснӗччӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, эмел хакӗсене ҫулталӑкра пӗр хутчен палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе нимӗнле улшӑнусем те пулса иртмен, хаксем пӗлтӗрхи пекех. Пурӗ пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсен йышне 800 яхӑн эмел кӗрет. Вӗсен шутӗнче хаклӑ йышши, сайра хутчен тӗл пулакан чирсене сиплемелли им-ҫамсем те пур. Препаратсен хакне вара патшалӑх сӑнасах тӑрать. Вӗсене пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе мониторинг ирттерни те питӗ паха. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе паянхи куна пирӗн республикӑра 80 пине яхӑн ҫын ҫӑмӑллӑхпа усӑ курать. Лару-тӑру савӑнтармасть пулин те хальлӗхе препаратсем ҫителӗклӗ. Льготниксемшӗн эпир лекарствӑсем, эмелсем уже илсе хунӑ. Пирӗн складра пурте 15 ҫул валли ҫителӗклӗ. Эпир шутлатӑпӑр, вӗсен валли пурте пур. Ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансем валли пурнӑҫшӑн кирлӗ препаратсем запасра пур. Вӗсем ҫур ҫула е ҫулталӑка ҫитеҫҫӗ. Анчах та малалла мӗн тумалла? Хальлӗхе ку енӗпе специалистсем пур енлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр препаратсене Раҫҫейре кӑларнипе улӑштарӗҫ. Ку чухне вӗсем ют ҫӗршывран кӳрсе килнисенчен те чылай тухӑҫлӑрах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.